КӀудияб ВатӀанияб рагъул ветераназе. БачӀунеб гӀелалъе, гӀатӀилъиялъе гӀумрудул кьолъурал кьалул бахӀарзал, кьогӀав тушманасул талавурчаяй турцинире рарал рагъул гъалбацӀал, гъаругъун рещтӀарал гъудузул боял, гъуризе хӀалкъарал къвакӀарал цӀумал, къелхӀадул рукӀкӀеллъун раккарал жундул, жужахӀалъуре ран рухӀарал васал. РухӀазда, биялда барахщинчӀого, бергьенлъи кӀванагӀан гӀагар гьабурал, гӀалхул гӀанграл гӀадал гитлерилазул гарбазда рахсал ран Рейхстаг босарал. БагӀар байрахъалъул бетӀерлъуда гъоркь бикьараб эркенлъи улкабазего, улкабазул халкъал хвасар гьарурал хутадул чорокаб чумаялдасан. Дуниял гӀужи гъезе гъуждул гурараб гитлерилаб фашизм щущазе гьабун, щущахъ дуниял бараб Берлиналда тӀад бергьенлъидул байрахъ парпазабурал. Парадалда маялъ мухъилъ камурал кидаго хутӀила халкъалъул рекӀелъ, халалъила тӀелдал тӀад гьаваялда, гьайбатго къокъуни къункърабазулги. КьогӀал рагъул сонал рикӀкӀалъанагӀан, рикӀкӀен нужер кьерал дагьлъананиги, даимлъуда щивго камизе гьечӀо, кунчӀидал цӀазазул цӀикӀкӀун гурони. Баркула нужеда бергьенлъидул къо, байрахъ Рейхстагалда парпазабураб, паркъезе риччан те нужер каранда рагъул шапакъатал щибаб маялда.